Deka nizere ko mumeze neza aho muherereye hose. Tubashimiye ko muba muri kudukurikirana hano kuri Bikorwa Official. Uyu ni umwanya tuba tugiye kubagezaho amakuru agezweho mu ruganda rw'imyidagaduro ni kuri Bikorwa Official. Ngo bimeze bite rero amakuru tubazaniye. Bushari yasogongeje abakunzi ba muzika album ye nshya yitwa Full Moon. Twe tumaze igihe kinini dutegereje iyi album dore ko yabitangaje mu mezi menshi ashize. So reka tunyure muri iyi nkuru turebe ngo byifashe gute. Umuraperi Hagenimana Jean Paul wamamaye ku izina rya Bushari Bushido yasogongeje abakunzi ba muzika nyarwanda abasogongeza album ye ya kane yise Full Moon. Mbere yuko ijya hanze Bushari yahuye n'abakunzi be mu birori byabereye muri Bika Arena mu ijoro ryo kuri uyu wa kane ukwakira 2024 ahura n'abanyamuziki batandukanye barimo abahanzi, abanyamakuru, abashoramari n'abandi yatumiye. Gusa muri ibi birori bya listening party Bushari yaboneyeho kugurisha imwe mu mipira yo kwambara yanditseho iyi album ye yitwa Full Moon. Wow, reka mvuga ati congratulations kuri Bushari. So urumva yamaze no gutegura uburyo ki iyi album igomba kwamamazwa mu kuba yaratekereje aka kantu agafata imipira agashiraho ijambo Full Moon. Ni imipira yaguzwe ku bwinshi ku ikubitiro yaguzwe na Anita Pendo. Ubwo turavuga iyi mipira nyine Anita Pendo, umunyamakuru wa Kiss FM ndetse na Babu Rugemana, umunyamakuru w'Isibo TV. Ibi birori byitabiriwe n'abarimo Ishkevin, Davis D, Brewdog, Anita Pendo, Rocky Kimomo, Rogan Joe, Kivumbi King, Juno Kizigenza, Betray, Kenny Keshat, Salma Drip, Bruce the First, Ange Mutoni, Pat Cop n'abandi batandukanye. Iyi album igizwe n'indirimbo 17 ziriho izo yakoranye n'abahanzi barimo Salma Drip na Betray bakoranye iyitwa Iraguha, Kivumbi bakoranye iyitwa Umundira, iki Moon yakoranye na Calligraph Jones na Kuki Uneza Iniga yakoranye na Nirani. Iyi ni album ye ya kane izaba ikurikira iya mbere yise Nyiramubande, iyo iya kabiri yise Kugasima, n'iya gatatu yise Ibihe Birindwi. Izo album zose murazibuka yazishize hanze mu bihe bitandukanye. So ngayo nguko rero amakuru yaragezweho kano kanya mu ruganda rw'imyidagaduro ni kuri Bikorwa Official. Tubashimiye ko mudukurikirana muri benshi, naho mu makuru aza gukurikiraho. Ciao.